Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya mancing lagi dan airnya lagi surut ya di tempat yang biasa. Hari ini ada mas-masnya mancing di sini. Katanya sudah lama mancing belum ada yang dapat. Nggak apa-apa, saya akan terus pasang pancingnya. Guys, pancing saya sudah buang dua-dua dan hari ini saya pakai umpan udang ya. Tadi rencana memancing di kolam tapi lagi hujan, musim hujan. Udah berapa hari ini hujan terus, jadi saya mancing di sini. Dan saya coba pakai udang, ada yang makan. Di sini ada masnya tadi 2 orang. Katanya nggak mau makan tadi, dia pakai umpan cacing. Nggak apa-apa lah, saya akan coba pakai udang, semoga ikannya dapat. Guys, tadi hujan, saya baru sampai, hujannya nggak terlalu lebat dan sekarang lumayan lebat, jadi saya berteduh di taman ya. Dan pancingnya saya tinggal di pinggir sungai tadi, dan sana masih ada mas-masnya tadi 2 orang di sana, biarlah dia yang jaga karena hujannya cukup lebat. Jadi sekarang saya lagi berteduh di taman ya, taman kecil pinggir sungai, ada tamannya ya. Nggak apa-apa, semoga ikannya rakus makan sehabis hujan nanti ya. Oke, saya akan tetap menunggu dulu sampai hujannya reda. Saya baru start mancing lagi, tadi udah cukup lama hujan, mau 1 jam ya hujan. Dan sekarang saya baru start lagi, hujannya udah reda dan di sini lumayan kotor ya. Pancing saya baru buang kembali. Tadi saya sudah kasih naik karena hujan lebat banget, sekitar 1 jam. Jadi sekarang udah berhenti hujannya dan pancing saya sudah buang kembali ya. Semoga ikannya mau makan ya. Oke guys. Guys, saya sudah mancing habis hujan sekitar setengah jam. Tadi ada ditarik 2 kali, tapi cuma ditarik sedikit-sedikit ya. Nggak mau dimakan terus. Hari ini ikannya kurang makan. Ya nggak apa-apa, saya akan coba tunggu lagi mungkin 30 menit atau 40 menit. Ya, padahal di sini ikannya banyak yang main-main, tetap masih belum ada yang tarik. Oke lah, saya akan tetap menunggu lagi. Semoga bentar lagi dia akan makan. Ada tarikan guys, tapi nggak terlalu kuat, dia cuma tarik sedikit-sedikit, bikin ikannya kecil. Mungkin umpannya habis guys, saya akan cek nih. Oh, dapat guys, tapi kecil memang. Ya, lumayan. Ini dia guys. Oke lah, ini saya akan terus bagi kucingnya karena dari tadi dia ditunggu terus di sini. Oke guys, tetap semangat. Saya sudah tunggu sekitar 30 menit ya, dan saya cuma dapat 1 ekor. Ada berapa kali ditarik tadi, tapi cuma ditarik sedikit-sedikit. Makanya sih kurang rakus makannya. Dan mungkin saya akan tunggu 10 menit sampai 20 menit. Mungkin kalau nggak ada, saya akan balik ya. Dan tadi saya akan sambung. Ini sekarang tunggu lah. Ya guys, semoga ada ikan besar. Nggak tahu kenapa ikannya banyak yang besar-besar yang main-main di sini, tapi nggak ada yang makan. Oke guys, menunggu lagi 20 menit. Guys, kayaknya baru dimakan lagi nih. Ya, masih narik lagi. Saya tunggu sekitar 5 menit. Udah narik lagi. Sudah nggak ada lagi. Mungkin umpannya habis dan saya akan coba cek dulu. Kayaknya ada ikan guys. Ada ikan guys.
Ikan keli lagi guys, mantap. Oke, lumayan. Oh. Ikan kedua guys, mantap. Saya akan buka dulu. Oke guys, saya sudah tunggu sekitar 20 menit dan tadi saya dapat lagi 1 ekor dan ikannya saya sudah bagi kucing semua ya. Dan untuk hari ini saya akan balik dulu ya. Hari ini saya mancing sekitar 2 jam tapi tadi hujan 1 jam lebih ya. Jadi sekian dulu video dari saya, sampai jumpa lagi di next video. Jangan lupa like, subscribe dan komen ya. Oke, sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.